Manga oripn o Allah, sii tano mapapanalm sa giyangkaya yawmul Jumu'ah, tabitowan sa sayyidul ayyam, dato o olowan o manga gawii. Sabap sa so pito gawii na aya mababaloy a dato iran, olowan iran, a so yawmul Jumu'ah. Adn a isa ko kaoras a tatarimaan so pangni o oripn o Allah a pmangnin ka a so mala i tarka a pangnin ka. Aya rarangit o manga ulama na sii ko oriyan o asar. Aro oto di masela a isa ka oras a tatarimaan so pangni. A so mala i tarka mapamangni. Sabap sa na aya khabgan tano sa makamoto a bandingan na giyangkoto a bitowan o manga ulama, odi na bitowan o kitab sa sir kapanakoto. Kailangan na so oripn o Allah a magimaran sa Muslim na kapagistadian iyan, na kasabotan iyan so kapanakoto. Sabap sa isa na pakaantiyo, pakabinasa ko paratiyaya. Pakabinasa ko kababaloy ka a mu'min a giyangkoto a kapanakoto. Odi na pakalbag antaa ka pakaantiyo ko langolangowan a galbk ka a simba ko Allah. Giyangkaya kababaloy tano a manga Muslim, na kailangan sii rktano na kalinding tano so paratiyaya tano. So di adi manggalbk a paratiyaya, datar o sambayang, powasa, kapnayadi, zakat, kanjihad, kanda'wa, kabatiya sa Qur'an, kasogo sa mapiya, kasabar sa marata, nganin sa di adi nggalbk na amal a aya pipikirn ka na so saat ko Allah, na kailangan ko magimaran sa Muslim na pkadimpisan, pkalinding ka sa di sonaw, di magombasay, di mabinasa, di mada a giyangkoto a miyapasad a galbk ka. Kadatar o kagoyagan. Opama ka ska na aya kaoyagan ka na kambisnis, kandagang, na o di ka makasowa magitong so okit a kapakalabang, o di ka masowa mitong so psold a pirak, na go so pliyo a pirak, na opama ka oto di masowa a mas mala so pliyo a pirak a di so psold a pirak, na khapakay a makatoro ka na taman ko kapital na miyada. O di na farmer ka, taribasok ka, malagid i kapagilaw, kakamais, nganin sa na pmolaan ka, na opama ka di masowa a giyangkoto a okit a kakamais, kapagilaw, na khapakay a mabinasa a giyangkoto a prpran ka. Na kalinding ka oto sa di makanariya, di makana, da makakaino na pangangayaman, katimpla ka, sa andamanaya i kapakapakay. Na datar dn o paratiyaya. Datar dn o paratiyaya, di nga di kanggalbka ko simba so asar ka o Allah a kalinding ka oto. Ka o di nga malinding na khapakay a makatoro ka na da a lamba a sambayang, na go powasa, na go zakat, na go da'wa, na go jihad, ka palaya miyaantiyo, sabap sa da nga kaintngi, da nga kaintiyari a giyangkoto a pkabinasa. Miyasogat ko pananaroon o manga loks a so masa na so loks sa bakol so omi niyan na taminok a kalata. Miyakatata si Muhammad na kata na miyakatata. Na o di nga masowa a giyangkaya Islam, na khapakay a makiliyo. Na isa a pakaantiyo ron na isa on a giya kapanakoto. Oway, na so kapanakoto na dowa ka klasi. Shirkul akbar, giyoto i paganay ron na shirkul akbar, kapanakoto a masla. Ikadowa na shirkul asghar, kapanakoto a maito. Na igira na di tano kainka. Igira na di kainka o manga a giyangkaya kapanakoto a maito, ka kagiya maito. Na di ka gawii ka. Na aya bo so pakalalay iran, pakaandiyaw. Oway, na giyangkaya kapanakoto a mala, na kagiya masla, na pagawii ka. Na giyangkaya kapananggilaan ka. Sa giyangkaya masa tano na, bichara tano na kasala, kasala tano na manakoto sa mala. Oway, na maito. Na ba datar isa ko, na ano, sii ko miyakaona a masa, a madakl a manakoto sa mala, mala na miyakaito. Na so shirkul akbar, kapanakoto a maito, na yukhriju minal millah, kiniyo ko agama. Opama ka di manggalbk na pkamiyada ka ko agama. Wa yukhallidu sahibahu fin nar. Na go kisold o taw sii ko naraka. In mata wa lam yatub, amay ka mapantag ka a kapatay a da makatawbat. Kaoto, so kapanakoto a masla na kiniyo ko agama, kiniyo ko Islam, kiniyo ko paratiyaya. Amay ka da ko Islam, na go kisold ka ko naraka. Opama mambo ka mapantag ka a kapatay a da makapangni a rila, da makatawbat ko Allah. Giyoto, makatatanan roo manga ulama o tawhid. Na antonaa onon a ibarat kapanakoto a masla? Giyangkoto opama a pkhakowa sa shayi a mas pzarigan ka di so Allah. Kominowa ka sa shayi a mas siyarigan ka di so Allah. Odi na kominowa ka sa shayi a roo kon miyakiyogo. Giyoto i pangailayan, manga jin, manga tonong, manga shaytan. Na sii ka kiran miyakitabang, miyakiyogo pa di so Allah. Kaoto, na kapanakoto a mala. Ibarat na miyakatoon ka sa para a dodo. Antonaa i kipangaw, matela. Odi na mataan iyo. Na giya plonaw, aya na plonaw. Na biyonggosan na maon sa binani nga miyapipiya, na pisiyalay na. Tingga miyaneg ka maon sa manga taribo oto. Asal na masiyasalay sa na di ka sakit. Ba piya pn kaya aya na miyatimbang na di plotoan. Ba piya pn plotoan na di plotan. Na siyana ka oto, manga Muslim na siyarigan ka oto. Siyarigan ka, na siyanan ka, na kiyaribatan ka a so Allah i babayabaya, na papaapaan ko langowan taman a makhlok. A so Allah i tatandingan ko langowan a shayi ko liyawaw o lopa. O matay ka na, kagiya so Allah i matao. Ino ka pn miyawapat, ka kapar oto o Allah, kabaya o Allah. O maoyag ka na kabaya o Allah. Langowan taman. Na sii na kisango o Allah ka skaniyan i tatandingan, na go babayabaya ko langowan taman. Opama ka sana aya giyoto a dimat. Ati ka di ko plotan na sakit. Palaya manga dimat ka, na shirkul akbar, kapanakoto a mala. Na matao bo oto manga ibarat. Oway na miyakadakdakl. Giyoto pn a kapamangni nga sii ko manga malaikat. Odi na manga jin, roo kiran miyakiyogo. Na pd oto sa kapanakoto a masla. Na aya importante rktano na kapananggilaan tano so kapanakoto a masla. Aya bo a pangniyan sa tabang na so Allah. Skaniyan i pangniyan sa tabang. Aya bo a pangniyan sa tabang na so Allah. Aya bo a pangniyan sa kapakalidas ko maito mala a bida akal na so bo so Allah. Di ka makapamangni sa manga shaytan oto, manga jin oto, manga malaikat oto, manga apo-apo, ka so bo so Allah na oway makapamangni sa kowan. Tabang, na bo limo. Ka skaniyan i mbabayabaya. Na ikadowa a kapanakoto a giya ba piya so ulama na pkhasogoki iran. Na wari pkhasogoki iran o ulama na aya pkhasogoki iran o ulama. Ha? Shirkul asghar, kapanakoto a maito. Kapanakoto a maito, maito. Sino di raramiyan? Na piyakadowa bagi o manga ulama o tawhid, tig iran na naw'ani, dowa ka klase. Paganay ron na shirkun zahiri alal lisani wal jawarih. Kapanakoto a mapayag a di makanggolalan sa dila na go galbk. Giyoto i paganay ron. Aya ikadowa na shirkul asghar, wa hiya shirkul khafi, kal iradati wan niyyah. Giyoto i ikadowa. Na giyangkoto a paganay a kapanakoto a maito a mapayag a pnggolalan sa dila, katharo, ago galbk. Tonaa i kapanakoto a mapayag a pnggolalan sa dila? Miyapkas so dila ka, Sa aya di sabot o na adn a ikadowa o Allah. Aya ba patot a pitharo ka na o ba bo man so Allah na di ka makabtho, di pitharo ka. O ba kagiya o ba bo so Allah ago ska na di ka makabtho, di na di ka makabtho. Kasi minimbal ka dowa Tuhan ka. Tuhan ka so Allah na Tuhan ka bisa giyoto. Aya mapitharo ka a patot na o ba bo so Allah a inisabap iyan rka na di ako man o kata. Lagid i malo da maabot sa ita kapanangkotoa. Maito, maabot da sa ita. O di na, qad khalat, datar ka siyapa ka. Da ka siyapa ko Allah, kasi kami siyapa ko manga malaikat. Tig a ibt ko malaikatul zabaniyah. Di na malaikatul mu'aqqabat. O ka kira misiyapa. Na o bo na kira misiyapa, ka da ka siyapa ko Allah. Na minito sa kapanangkotoa, maito. Pngolalan ko hira. Ogaid na aya mbida o kapanangkotoa mala, o kapanangkotoa maito, na so kapanangkotoa maito, mala, na miyambida a kinowa ko agama. So kapanangkotoa maito, so kapanangkotoa mala na kinowa ko agama. So kapanangkotoa maito na la yakhruju minal millah. Kna o ba kakhada ko agama. Lakinnahu yunqasu al-amal. Ogaid na kalbatan so amal a mapiya. Opama na miyapasad ka sambayang, antaa ka zakat, antaa ka nganin san a amal, na miyapasad ka, miyakalala ka, minidapolo ka, mipalapala. Ogaid na di ka khaingknan, na di ka di manakoto, manakoto sa maito, na makatokaw ka na miyada a giyangkoto a amal a mapiya ka kiyan. Ago miyaantir, na miyabinasa a giyangkoto a kapanangkotoa maito. Giyoto a di ka di siyapa sa salakaw ko Allah. Ha? Di ka di tharoon a giyangkoto a di patot o ba nga tharoa, datar a giyangkoto a tharoa a manga o so Allah ago ska. A di ko ba ka. Kato. Apa tetap tharoon ka na, o da bo so Allah, o da bo so limo o Allah, na di ko ba ka. So limo o Allah. Lahu man tamanna, o ba makapokas. Na giyoto a jawarih, kapanangkotoa di manga nggolalan sa anggota. Lagid o kiyambangan a kasosoratan. Pwede ba sii ko miyaona manga loks tano a di ron igira a miyakawa so korina. Datar lagid o manga loks tano a virus. Lagid so korina. Na piyaka-virus tano imanto, piyaka-virus imanto manga taw sa doniya. Na pzagad ba na miyaona. Di ba na miyaka-stress iran sa manga intap a manga labinani. Kasoratan iran sa kakalawagan. Di na bangalaan. Kangkaya di kiros. Na opama oto pangibnar ago paratiyaya a giyoto a soratan a bangalaan na pinitar ka, piyaratiyaya, piyangibnar ka a makambangalaan ka ron, na di ka kasogat a virus, na di ka kasogat a paniyakit. Na sir, apa na oto? Kaya o man ang bobaya-baya na so Allah. Na patot, na di nga di mindoa a giyoto a, Allahumma inna na'udhu bika minal barasi wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Kadnan ko na mataan-mataan a skami na plindoa ami rka. Poon ko manga paniyakit a manga virus. Poon ko manga paniyakit a manga korina. Plindoa ami rka, sii kami rka plindoa. Ka so bo so mimbabayabaya ron. Ka o di nga niyan pakisogat a virus, na khapakay a di ka malota. Khapakay a pakilindinga o Allah ko manga malaikat iyan. Khapakay a pakisiyapa o Allah ko manga malaikat iyan. Ha? Asa a pzong ka sa kabaya o Allah. Paganotan tano ko manga ulama. Aw mabatiya ka so Ayatul Kursi ko oriyan o Maghrib, antaa ka oriyan o Subuh. Iman ka so tlo a kol. Iman ka manga doa, ipagisa tano ko manga tataro o manga ulama. Na mabatiya ka, na pagisa o Allah sa doa a malaikat a minos. Na wana kisogat rka a tiyowa na liningga iran sa ginawa manga tano. Pagisa niyan, pagisa inan ko Allah sa manga malaikat, a wana kisogat rka a tiyowa, na di rka ptegoran, ka kagiya ko ndipin o manga malaikat. Sabap oto ko kudrat, kabaya o Allah. Na sabap san na giyoto a kapanangkoto a maito, na ikadowa na giyoto a kapanangkoto a di makambolan sa antakan, pamikiran ago niyat. Na saya tano pkharibat igira. Sa ta igira pkharibat. Babiyas kami manga ustad, manga ulama, na igira ba na ida pangailangan. Na igira na pkhasongko ka. Oway na, wara tano oto. Ay, importante ba ito mga tuwan. Adn i kapamikiran ka on. Ha? A ska bo i mapiya a taw, a ska bo i mapiya a mama, a ska bo Na so manga pd a manga taw na igira a kasiran na minipoon ko a ginawa ngka. Na giyoto i tanda sa kapakailaylay o taw a kapakailaylay na kapanangkoto a maito. O di na sambayang ka, aya mapipikir ka on, mapiyapiya ka so sambayang ka, di ko kailay o manga taw a da dn a kabarasambayang. Na siran miyasimba. Siran miyasowasowa, da masowasowa ko so Allah. Kailangan a langolangon a di na limo para ko Allah. No kapsambayang ka para ko Allah. No kapndiyakat, ogaid sa sadaka ka para ko Allah. Anda i san a amal a pnggolawlaan ka, na ino nga pnggalbk ka lillah, para ko Allah. Samanoto na so kapanakoto na sorang iyan, aya sorang iyan na kapagikhlas. So kapagikhlas na aya sorang iyan na kapanakoto. Opama ka mbaloy ka a mukhlis, na di ka makapanakoto. Opama ka mbaloy ka a magikhlas, na di ka makapanakoto. Na giyanan i pnamanamaran o Muslim a mabaloy skaniyan a mukhlis. Magikhlas ka. Antonaa i mukhlis? Na sii ko manga kitab sa doniya a manga ulama o tawhid, a miyakadakdakl a kiya-define iran, kiya-discuss iran ko antonaa i term a kapagikhlas. Isa a inaloy iran a tig iran, al-ikhlasu nisyanu ru'ya fil makhluq. So kapagikhlas, aya ptharoon a kapagikhlas, na so kapakalipati ko kapakiilaylay ko manga taw. Manga taw. Pkalipatan ka so kapakiilaylay ko manga taw. Aya maana na di nga di pnakabo. Ba piya i miyapasad ka a amal, na di nga di pnganisan, di nga di pthakabor, di nga di pmbantogan. Kagiya di maana o so kapagikhlas na pkalipatan ka so kapakiilaylay sii ko manga taw. Wa dawamu min nazar ilal khaliq. Ogaid na aya tatapan na sii kapakiilaylay, na sii kapthakabor sii ko Allah. Sii kapakiilay ko Allah a mapasang i kasambayang. Sii kapakiilay ko Allah a mapasang i kabatiya sa Qur'an. Sii kapakiilay ko Allah a mapasang i katahajjud. Opama na mapikir ka na sii kapakiilay ko manga taw, na mimbaloy a kapanakoto na da ka makapagikhlas. Giyoto i maana a kapagikhlas, pkalipatan ka so kathakabor, kapakiilaylay ko manga taw, na sii nga tatapan a sii kapakiilay ko Allah, ka kagiya so Allah i mbalas ko langowan a galbk tano. So langowan a amal, na so Allah i mbalas. Na sii nga mapakiilay ko Allah a kapasad na kabatiya sa Qur'an, o katahajjud. Kna ba sii manga taw. Na giyoto i sabap a inaloy o Allah a, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada." Sadn sa taw a palandongadar iyan, singanin iyan a mitona iyan so Kadnan iyan sa kapipiya ginawa. Singanin ka opama a mitona ka so Allah sa masosoat ka so Allah, na falya'mal 'amalan salihan. Na nggalbk ka sa amal a mapiya a tatagompiya. Aya ptharoon a amal a tatagompiya, na minipagikhlas ka, na go minisongkad ka ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggalbk ka sa amal a mapiya, aya ptharoon a amal a mapiya, na minipagikhlas ka giyangkoto a galbk ka, na go minisongkad ka ko okit a kiyanggalbka on o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Na pananggilai ka giyangkoto a galbk ka a mapiya, a minipagikhlas ka, na go minisongkad ka ko sunnah o Nabi, na pananggilai ka o ba ka mipanakoto so Allah. Pananggilai ka o ba ka mipanakoto. Aya mathakabor. Ka so bo so Allah i rido. So Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Inni akhafu ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar." Mataan a tig iyan a sakn na ipkhailay rkano so kapanakoto a maito. Saya na tig o Nabi a ipkhalk sii rkano so kapanakoto a maito. Ana tig o manga sahaba, "Wa ma shirkul asghar?" Antonaa i pitharo a kapanakoto a maito, ya Rasulullah? Na tig o Nabi a, "Ar-riya, giyanan so kapakiilaylay, giyanan so kapakiilaylay." Samanoto na giyangkai a kanggalbka sa giyangkai a agama na kailangan na mbaloy ka a mukhlis, ba ka makatakabor, ba ka makapoporo, kailangan na o kawasa ka na makapangalimbaga ka, na o dato ka na makapangalimbaga ka, na o ulama ka na makapangalimbaga ka, na o mala ka i tamok na makapangalimbaga ka, ka kagiya so Allah ginawa o langolangowan a simba. Opama ka pakaibarat so simba tano sa manosiya, pakaibarat so amal tano sa salata a manosiya, na aya niyawa niyan na so simba, aya niyawa niyan na so kapag-ikhlas. Kapag-ikhlas. Na giyoto i kala iyan o kapag-ikhlas ko simba. Opama mada ko simba giya kapag-ikhlas, na miyakaibarat so simba nga sa mayit. Miyatay. Ilay man lagi ko tago ko taw a matay, igira ko taw, so ko taw,